Rubin rong pia hemalong Duarbagori APHLC song tumpen pherangke amei kangni pon. Karbiang long pen di Mahaso district hinike non ente power vepin anlo bangge thom MP aphan pahaidun etta Karbiang long pen di Mahaso district hini aphan kaching thur thek thedallo lasi non ke wangji suri ni rain korap lianing kan ke MP election hotke misera candidate aphan pahai ponsi Karbiang long lapen di Mahaso district hini aphan misena kam paklem ponji aphan le pahai pon bek nang popusi ningje pon Lason si pini pre ni pain koratrok siarni lakhan koratrok Duarbagori constituency angkang wasaru rong pia rong along Rubin rong pia hemalong Duarbagori APHLC abitung otumpen pherangke amei kangni pon labangso pherangke amei kangni pon along kachetong dun lake Duarbagori constituency APHLC secretary Rubin rong pi Duarbagori constituency APHLC advisor Yup Tokbi VP Rodason rong pi Women Wings president Honali terangpi Pherangke Duarbagori constituency APHLC klembang phi atum penang an chetong don renti lasi jai kathar phanle pahai pon lo nang puta ningje pon renti APHLC asong atumke sarkar chari repin lang apotsi langsi nang puta ningje pon thu party dhorom chi pupe pin pen non e boy ke APHLC aphanle pahai pon lo nang puta Duarbagori constituency APHLC secretary Rubin rong pi pen Karbiang long angkang pia rada tumaphan chuning report tang tiang ton pen kaning je pon le arjusna dolamara pen avina stock bi Karbiang long 24/7 news MP je toy dun pen pe hai dun te la ha kam pachun unji pusi nil tum ning the la sila kado kabe opposition party de APHLC pen bad dera party aphan antame nil tum ahin pachun ri non aphong ke alang li phan le ilitum toy dun lo pulo lang te ilitum kado kabe ilitum akemang la pen ilitum along aron ke dos kon antame ilitum fi chipen pulong po la pen ilitum long po la han lo aki nilihin pen kachuni ri ke la han lo kapre ka party se me non ke ilitum ke chelang selet nang ya por kalilo ilitum ka chingrum nang ya por lo patela kado kabe phantame chuning ri par piglo ning khelo nang litum anta non aphong bang ke APHLC sar jayga thar phasi cherap chetodun si pehai dun si il ke makar bia anglong tribal to makemangan pachul pupusi ning paper piglo